May atin. Okay. Sabihan natin ni Idol Dennis, kada iti grupo, iti Armed Forces of the Philippines, kada may siyang kat-apong exercises, dita ngay San Juns, iti Lawag. Manipod kini Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Nakasaganan, digitigam kaming iti Armada ti Pagilian para palang iti may wayat nga i-gives dagit pa exercises nga maangay iti barangay Nagutas iti Lawag City into November 12. Ti dagit pa wano dagat, langit, lupa, sea and air land exercises ket pagbinulugan dito sa aming Armada Pilipinas para palang iti defense readiness then panang challenge kadagitay mangsakop iti sa 20 iti Pagilian nga Pilipinas. Muna naniwayat dato'y opening ceremony iti Kamba Krame iti namisangal daw kasi maronton iti Ilocos Norte into November 12 iti barangay Nagutas iti Lawag City. Inabaga ni PAFP nga ti panagsanay ket kagustaget tapay mapabileg iti panang depensa iti teritoryo iti Pagilian nga Pilipinas kasi imunanan nga kasama iti lang talabes iti barangay Metro La Paz. Dagiti heavy equipment iti pakiubat nga armas iti armada ket nakasaganan iti barangay Nagutas para palang katoy may wire exercises tagagen iti armada kasamandar iti presidente na masabol iti panagsasagana 20 days sakto iti sangbay iti assistance allies at iti maangay conflict wano gubata iti maysa nga lugar. Mangnamnama iti iti ababayan sa ating exercises ket mababilag pa iti asyurdad iti region as iti probinsya ti Ilocos Norte naman sa strategic locations na iti anyam na klase iti gubat. Damag pala manipod ti AFP Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, RMN.